chanson, je l'avais appelée Born to be Wild. Et j'ai dû changer Born to be Wild parce que c'est un titre qui existait déjà par un autre groupe américain qui s'appelle Steppenwolf. Et en fait, le mot alive m'a claqué dans les oreilles en disant Born to be alive. Ça sonne bien, c'est qu'il y a quelque chose qui est dans le son qui est extrêmement positif. Donc j'ai gardé Born to be alive. Mais la chanson, bien évidemment, ne ressemblait en rien à ce que les gens connaissent aujourd'hui de Born to be alive. Elle était absolument différente, elle était acoustique, ça aurait pu être chanté effectivement par Bob Dylan ou par Donovan ou Leonard Cohen. Time was on my side when I was running down the street. It was now bye bye bye. A suitcase and an old guitar and something new to occupy my mind. Yes, we were born to be alive. La chanson a été écrite à la base en 73. Je la donne très très rarement, cette version, parce qu'il faut que ça reste un peu une pièce de musée. Le même producteur, Jean Van Loo, le producteur belge, j'ai une idée de la transformer, de lui mettre un costume disco. C'était une mauvaise nouvelle pour moi parce que c'était une musique que j'aimais pas beaucoup. Je sortais du monde de la pop et du rock et le disco pour moi c'était pas terrible, terrible. Stop and settle down. Par la suite, je me suis aperçu que c'était une vraie bombe, effectivement. Le producteur écoute la chanson comme ça avec une guitare et je lui chante. Time was on my side when I was running down the street, it was no bind. Il me dit, tu vois, il faudrait qu'on trouve un truc sur le bind. Et nous, pour rire avec Hervé et Tolence, on dit, on pourrait faire comme à la fête de la bière. Bind, bind, bind. Mais on dit ça pour rire. Et lui, il dit ça. Ça, je veux ça dans la chanson. Et nous, non, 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 on ne veut pas ça. Le Born to be Alive, ça a été inventé aussi en studio. Et mon ami Hervé, dans la série des Hooks, il fait la partie de guitare. Et qui est un hook qui fait que les gens reconnaissent la chanson à la première seconde. Fait 1, 2, 3, 4. On sait de quoi il s'agit tout de suite. Bonjour. Il y a beaucoup de chanteurs ici, à Le Village. Il y a Dave, il y a Renaud, il y a Patrick Bruel, il y a Grand Corps Malade, il y a Benabar, et il y a moi. Ça va? Iedereen is hier trots op hem. Jij ook? Nee, ik ben alleen maar jaloers. Le Born to be Alive. Alors, c'est un cocktail qui est fait à base de citron, de menthe, de prosecco. Pas d'amertume que dans le spritz. Le Born to be Alive, parce que c'est son cocktail préféré qui vient déguster au Café de France. Born to be Alive. Le fait d'écrire une chanson qui soit un succès planétaire pour un garçon comme moi qui est né dans la banlieue parisienne, c'était improbable. Bonjour, monsieur Patrick. Bonjour. Voilà. Mais avec plaisir. Le bonheur de cette histoire, c'est qu'elle perdure dans le temps et que petit à petit,
effectivement. Vous êtes là aujourd'hui avec moi pour parler de cette chanson qui est sortie, je le rappelle, 43 ans en arrière. Et c'est satisfaisant, c'est gratifiant. Donc c'est ce qu'il faut faire, il faut être alive. Still alive. Yes, we were born, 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 born to be alive. Yes.